Уӕрӕсейы райдыдта 2019 азы фыццаг ӕмбисӕн периодикон мыхуыр рафыссыны кампани. Дыууӕ мӕйы уый бакӕнын уыдзӕн раздӕры ӕргътӕм гӕсгӕ. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ йыл схӕцдзысты 7%. Уӕвгӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ хабӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр информаци арӕхдӕр электрон хызӕгтӕй базонынц. Уый хорз у ӕви нӕ? Мыхуыры фӕрӕзты ӕмӕ рауагъдӕтты ногдзинӕдты ныхмӕ куыд фӕразынц? Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ зонынц. Ӕрӕджы дӕр ма вазыгджындӕр информацион фӕрӕзыл нымад уыд газет. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ иуыл ӕххӕстдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр хъусинӕгтӕ ӕрмӕстдӕр газеты базонӕн уыдис. Рӕстӕг цӕуы, чи зоны, фарн немӕ хӕссы, фӕлӕ ныридӕгӕн газетфысджыты ӕмӕ газеткӕсджыты нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр. Ныры рӕстӕг у дзыллон информацион фӕрӕзты дуг. Уыдонимӕ та рауагъдадӕн тох кӕнын ӕнцон нӕу. Нӕ республикӕйы газеттӕ кӕм мыхуыр кӕнынц, ахӕм хайӕдтӕ иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Фӕлӕ дзы сӕрмагондӕй хицӕн бынат ахсы республикон газет «Рӕстдзинад». Уый та уымӕн, ӕмӕ ам национ тематикӕмӕ стыр ӕргом здӕхт цӕуы, ома сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Фӕлӕ кӕд сӕ фӕндон фӕзминаг ӕмӕ ахадгӕ у, уӕддӕр сӕ фӕндагыл ӕмбӕлынц цӕлхдуртимӕ. Кӕд газеты аргъ дзӕвгар фӕкъаддӕр, уӕд газет рафыссыны аргъ та нӕ. Редакцийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у Уӕрӕсейы посты ӕргъты политикӕйы аххос. Газет «Рӕстдзинад» у ӕндӕр газет. Иннӕ газеттӕй уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ у ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традициты артдзӕст. Абоны бон, кӕд ма зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ ӕвзагы рӕзтыл кусын хъӕуы, кӕстӕр фӕсивӕды цымыдис кӕнын хъӕуы ӕгъдӕуттӕм, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг зоной, уӕд йе рвылбон куысты газет «Рӕстдзинад» архайы уыцы фарстатыл. Ӕмӕ кӕд ма афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕд газет нӕ кӕсынц, уӕд ӕз зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ махӕн газетмӕ арӕх ӕрбадзурынц ӕрыгон фӕсивӕд ӕмӕ мын ӕхсызгон вӕййы. Уыимӕ цины хабар, ацы аз Уӕрӕсейы посты бафӕндыд газеткӕсджыты барӕвдауын. Ацы аз газет рафыссыны аргъ нӕ фӕзынаргъдӕр уыдзӕн, фӕлӕ иннӕ аз та гӕнӕн ис ӕмӕ ногӕй аива. Газет мыхуыргӕнӕн куыстуӕтты уавӕр цӕй фӕрцы хъуамӕ фӕхуыздӕр уа, кӕд ӕмӕ газеткӕсджытӕ фылдӕр пенсиисджытӕ сты, уӕд. Ӕрыгӕттӕм газет бакӕсын цымыдисаг нӕ кӕсы, уыимӕ ма йӕ аргъ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Дзыллон информацион фӕрӕзты ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтыл ӕрдзырдтой Мӕскуыйы адӕмыхӕттыты комитеты ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы информатизаци ӕмӕ бастдзинады комитеты хъӕппӕрисӕй цы тымбыл стъол арӕзт ӕрцыд, уым. Цӕгат Ирыстонӕй уырдӕм абалц кодта газет «Северная Осетия-йы сӕйраг редактор Касаты Алан. Для печатных СМИ Ӕрдзырдтам Уӕрӕсейы посты минӕвӕрттимӕ. Уыдон сӕхицӕй ӕппӕлыдысты, ома, дам, 2010 азы ӕргътыл не схӕцдзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ загътой, 2019 азы сын ӕндӕр гӕнӕн кӕй нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ уӕд цас фӕфылдӕр уыдзӕн, уымӕн ничи ницы зыдта. Уый та мыхуыры дзыллон информацион фӕрӕзтӕн пайда нӕу. Уал азы периодикон рауагъдады кусгӕйӕ, ӕрцыдтӕн иу хатдзӕгмӕ. Аргъ цас фылдӕр кӕны, уыйас нӕ газет рафысджыты бӕрц та къаддӕр. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр аргъ у азымджын. Литературон журналтӕн дӕр сӕ кӕсджыты бӕрц дзӕвгар фӕкъаддӕр ис. Редакцийы кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕцӕг литературон дзырдмӕ ад сывӕллоны хъомылады ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа, афтӕмӕй литературӕмӕ уарзондзинад дӕр рӕздзӕн. Уый та ныры рӕстӕг хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Журнал «Мах дуг» ныр 70 азӕй фылдӕр цӕуы, фӕлӕ а-фӕстаг рӕстӕг кӕддӕр адӕмӕн уарзон цы рауагъдад уыд ӕмӕ сын удӕнцой чи хаста, уый ныртӕккӕ рафыссын ӕмӕ бакӕсын аргъ дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ нал у. Хъуамӕ алчидӕр уый ӕмбара, ӕмӕ ирон ӕвзагыл куы нал дзурӕм, ирон литературӕ куы нал кӕсӕм, уӕд фӕстагмӕ не взаг нал зондзыстӕм ӕмӕ бынтондӕр фесӕфдзыстӕм. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй ма рауайа, уый тыххӕй алчидӕр хъуамӕ кӕса канд Рӕстдзинад газет нӕ, фӕлӕ журнал Мах дуг дӕр. Йӕ уый курын адӕмӕй, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй рафыссут. Йӕ аргъ афӕдзӕн посты йӕ куы рафыссай, уӕд уӕртӕ 100 сомы. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ редакторты фидарӕй уырны, традицион дзыллон информацион фӕрӕзтӕ сты ӕнӕмӕлгӕ. Кӕддӕриддӕр сты ӕмӕ уыдзысты, уӕлдайдӕр та регионты. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ам канд ног хабӕрттӕ фехъусыны фӕрӕз нӕу, фӕлӕ у национ хӕзнатимӕ зонгӕ кӕнын. Куыд зонӕм, афтӕмӕй абон мӕнӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ чи сты, газеттӕ чи сты, уыдон зындзинӕдтӕ ӕййафынц цӕй тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ рафыссын сси, сӕ рафыссыны аргъ сси тынг зынаргъ. Уымӕн ӕмӕ куы райсӕм газет кӕнӕ журнал, уӕд дзы цы ӕхца бафидын хъӕуы рафыссыны тыххӕй, уымӕн йе ртыццаг кӕнӕ цыппӕрӕм хай хауы ӕрмӕстдӕр газетмӕ кӕнӕ журналмӕ, иннӕтӕ йӕхирдыгӕй фӕкӕны почтӕ. Ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Фӕлӕ дзыллон информацион фӕрӕзты ацы хуызӕн канд ӕвзаг нӕу йӕ сӕйрагдӕр хъомыс, вазыгджын дзы сты экспертты хъуыдытӕ дӕр. Уыдон та ӕндӕр никуы ис бакӕсӕн. Уымӕ гӕсгӕ редакторты уырны, мыхуыры рауагъдӕн ис рухс фидӕн. Уымӕн та ӕвдисӕн нӕ республикӕйы закъонмӕ гӕсгӕ цы ӕхсай мыхуыры рауагъдады ис, уыдон. Уӕдӕ нӕ бӕстӕйы информацион фӕрӕзтӕ ацы хуызӕй Цӕгат Ирыстонӕй фылдӕр никуы пайда кӕнынц. Мыхуыры рауагъдады сӕйраг хӕс у бӕлвырд ӕмӕ ӕххӕст информаци раттын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ къухы ӕнтыстджын ӕфты. Уый та сын ныфс дӕтты дарддӕр кусынӕн. Кӕддӕр Хетӕгкаты Къоста фӕнысан кодта, йӕ сӕйрагдӕр хӕцӕнгарз фыссӕнгарз кӕй у, уый. Уыимӕ мыхуыры рауагъдад ӕмӕ нырыккон электрон фӕрӕзты ӕхсӕн цы тох бацайдагъ, уым ахӕм хӕцӕнгарзы фӕрцы ӕнӕмӕнг уӕлахиздзаутӕй рацӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.